Bicolana engineers saro sa mga nagbilog kan first locally built satellite sa International Space Station. Uyan report ni Jessica Kalinog. Igorgulyong niyan kan Bicolanang si Gladys Baharoan sa iyang pagkabali sa 8 engineers na nagmukna kan pinakaenot na locally built satellite na pigkrear gamit ang mga pasilidad digdi sa Pilipinas. Asin piglansar pasiring sa International Space Station kan nakaaging semana, Agosto 29. I am truly honored for the opportunity. A great opportunity kagaya po nito doesn't come every day, so it's really humbling. Ang mga CubeSats na nagibok ang grupo ni Gladys sa paagi kan DOST asin UP Diliman, iyo ang Maya 3 asin Maya 4. Kung saan igwasubuot ni nakakabit na near-infrared camera sa Maya 4, como parte kan demonstration mission kaini. Yung isang maaaring application ng NIR camera ay ang pagsusuri sa kalagayan ng ating kalupaan na maaaring sa pagsusuri ng ating agricultural sector. Sigun kay Gladys, bako subuot madali ang inagihan nindang proseso sa pagsagibok kan proyekto, asin halawig na panahon ang kinaipuhan nindang gugulon nganing marealisar ini. Asin maipasa sa Japan Aerospace Exploration Agency, nganing ma-check ang test mailansar. Nag-start ang project in January 2019. Then the satellites were turned over to JAXA or the Japan Aerospace Exploration Agency in April 2021. Katakod ka ini, mapadago subuot si Gladys sa iyang career sa science and technology digdi sa Pilipinas asin naglalaom na maging parte pa kan development kan advanced spacecrafts. Sa mga fellow Bicolanos ko, go for it. No matter your background or your circumstance ngayon, walk or jump towards your dream. And it is important also to never stop learning. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.